Judy Austin trying to belong, trying to see herself so relevant. Na im make am, e come say make e come do wetin others dey do, make e come show himself say, ah, im na the latest o. See am for here now. What a shame. No, no see two of them. Ah, no, this woman, you don too do. Wetin you don do don plenty. Make you try repent. Make you repent, run away from all these things wey you say you dey do. Juju the Kpekus Shera with her community womb. Una don see am say no be only Yul Edochie na im do am to. They say e don do am to many, many people. Yul in a bottle. E still dey bottle. They wanted to use him to wash poverty from their family, but they no fit. They try o, na that one be their motive. Yes, na that one na im be wetin they plan for. Remember when they posed it? So fucking disrespectful image, men mourning her son, and you posting shit talking about I put to belt. Yes, who cares? Una no see them. But that time when this one, when Judy take post this post there, una people, if una remember, our May was mourning his own son. Na that time they come bring pikin come out, say they don born. Okay, is it a replacement? Ah, Judy, you wicked o. So were you trying to remember us that you've replaced Kabili then? But God pass you. Chai. Na wow. We haven't seen this child's face. Here is a boy again, not a girl. Since when he born, you know when he born the other one, wetin dem dey call am? Dem show am. In fact, na im dem take do announcement. But this one, nko, we no even know how e be. Yellow, we no know. Ife, we no know. Third baby, how is she going to influence her weight loss product with pregnancy? My people, e shook. All these people na baby producing people. Which kind family be this? May's fans are very articulate and have common sense. I find Judy fans to be slow. Their thought comment are so shallow. They no get sense. They dey behave the way Judy too dey behave. Yes, na so. Na how? Show me their mama, e go tell, pikin go behave like mama. Wetin this mugu wear for that curtain? Wetin be that black thing wey e dey there? Na im come know wetin e wear. Una no know how the woman take dey do im own things. Mr. Judy Obasi is just always pregnant. She has abandoned other kids and given birth to two new ones for Mrs. Yul. She thinks after the sweet soul Kabili has gone, she can replace him with her own children. She pinned on Mrs. Yul. May God have mercy on both of them. Na im be wetin be her plan before, but e no come work. Ah, some people dey desperado for money well well o. But it is true that Yul will also benefit from May award. I hope not o. Which kind benefit? Never. For where? Make una no dey talk that thing again. Did he work for it? For where we wan for see am? Still can't wrap my head around what gave her the liver to break what God has joined together. See her life outside just hanging. I don tell una before say na wetin she see, money, mansion, beauty, happiness, na im make her intrude. Bad people no like good thing. They no like to see good thing. Bad people, they like to see bad thing. Na God go dey give them bad thing for our sake, my people. Na wow, this one go snatch sufferness, understanding, side chick. E go snatch all of them join am because she's good at snatching and snatching the snatchable. I see this kind thing, my people, I laugh, I scatter put for ground. I say, wetin be all this one? Hey, Make una see the resemblance now. E no dey, e dey, abeg. Juju Ekwensu, local champion. Where dem for carry you come out? Mr. Obasi be try to build you, but you say no, the man no get level the way you want am. The money no go reach you begin dey galavant because you are very money enticed person. Na im make am you say make you find another direction. Na you come begin dey lobby for family wey dey very happy, contented with what they have. You come use belle take enter. Chai, the world is a wicked world. Juju Austin, you too do. Upon all wey you try make you take do, upon everything wey you do, upon everything wey you use for where, wetin God don say e go be, e go be. But yet na you still fail. Na you fail, come fail, don even fail, come fail woefully. As hand come, sometimes I go dey wonder, Judy Austin get papa, e dey alive, mama, e dey alive. These two people wey born this pikin so, they no dey sit her down to teach her, to talk sense to her head. But what they are after of is money. As far say their pikin too dey bring some money come dey give them, they are okay. They no need to talk about anything again. Kai, is that not a desperado family? This kind people so, see them and run. See them agbaga. Judy Austin no be person wey dem dey near o, no be person wey dem dey meet. Because the way dem dey do their own things, hey, my people, if you fear my bum bum, they say no be small thing. Wahali, wahali, e no dey finish o. My people, everywhere don scaratabaz for this wahali wey Judy Austin put e head, put e hand. Competition no gree work for am. Things no gree, e no gree balance the way she want am again. So body now come dey pepper am. Na im she come begin dey, she dey think of what next to do, how to waka, how to behave, how to still cause some menezuze again. Na im be wetin she dey think for her closet. Na make I say nothing wey person no go see, nothing wey person no go hear. Desperazo family, desperazo people. Ai, what kind of life? Una just wan dey enjoy for where una no sow. For where una no even know how that person take take im own time take build that home. But una just wan come dey reap for there. My people, this life, people dey do things so in a very, very wicked way. Just see the way Judy take do her own things. Use belle take hold am kposa. Na wow. After so many years, away.